Nyob zoo na kwv tij na. Hnub no kuv rov qab tuaj qhuab ntuas Siv Yis me ntsis. Tus Siv Yis no ua tsis yog kev cai na. Siv Yis, kuv hais li no rau koj na. Kuv twb zaj clip video ua ntej kuv twb qhia koj ne, yog koj tsis tsum ces kuv yuav nrog koj sib ntxuav zog na. Ok, koj twb ntawg rais na, tiam sis mas rais tsis tuag. Saib tej zaum yuav txog kuv qhab los. Tiam sis koj tej xyab tej ntawv ntawd na, nws yuav rov qab los ua vij ua swv rau koj tsev neeg, rau nej peb tug KKK nej na. Ok, kuv tsis hais dab tsi ntau na. Koj tsum ces tsum na, yog koj tsis tsum ces koj txhob tu siab os. Koj tus nyuag Siv Yis dev ntawm koj na, kuv cem koj ncaj nraim na. Koj tsis tsim txiaj na, koj twb tsis tsim txiaj cam tus dev thiab na. Kuv saib koj tsis muaj nuj nqis dab tsi os. Koj nyob ntawm no ces koj mag nrig noj na. Tiam sis mas tsis hnov tej ntiv tes nrov tag npaum no koj tsis ntshai os. Siv Yis os, koj tsum ces tsum na. Nej peb tug ntsej muag dev nyob tsheej ib ob lub hlis, tej zaum twb tsis ib ob lub hlis, tsheej xyoo twb tsis da dej nej na. Tej tug neeg qias neeg ntsuav li nej na, tsim nyog nej da dej kom kuam nej tej hauv txwv kom dawb paug mam li los nrog peb tham mam li los qhuab ntuas peb mas. Saib nej ntuas twb tsis muaj tus qab hau dab tsi na. Nej cov nej na, siv lub hlwb coj los ntxias dag neeg ntiaj teb nyiaj noj xwb na, ntxias dag peb cov Hmoob nyiaj noj na. Kuv twb muab tau nej lub qe os, nej koj ces yog ntxias Hmoob nyiaj noj xwb os. Nej peb tug KKK ntawm nej na, peb niag zoo ib yam nkaus xwb na. Tej lub ntsej muag qias neeg ntsuav tsis zoo nraug ib yam peb cov no na. Txhob peb cov no na, zoo nraug ntxiag no na. Peb zoo nraug phim peb lub siab. Nej lub ntsej muag zoo phem phim nej lub siab. Nej lub siab phem, nej lub ntsej muag ne phem cuag dev li nej thiab, tseem tshaj tus tsiaj thiab. Tau kuv hais na, nej tsum na, nej tsis tsum os, nej tej xyab tej ntawv yuav los ua vij ua swv rau nej na. Nej hu xob ces xob tua nej na, nej hu zaj ces zaj yuav tua nej ntag na. Nej tsis muaj rab peev xwm yuav hu tau xob tau zaj na. Neeg ntiaj teb tsis muaj rab peev xwm yuav hu tau xob tau zaj na. Kuv qhuab ntuas koj no, yog koj tsum ces tsum os. Koj nyob ze no kuv xa pob nrig koj qe ntsej ntag hos. Siv Yis hos, koj laus kuv tsis zam na. Hais tiag tiag ces kuv yeej zam cov laus tshaj na, tiam sis mas nej peb tug KKK na nej na, kuv tsis zam nej na. Yog nej nyob no ces kuv xuas leeg rig leeg rig leeg rig ces nej qe ntsej muag tawg xwb lawm. Txhob tawm tuaj tej tug muaj plhus ntsia ua tej co qias neeg ntsuav zoo li nej na. Koj lub teb chaws koj ua txog tav no rau nej nyob na, koj lub tuam ceeb ntuj nyuam qhuav luaj twb tsis luaj kuv lub hauv ncau pw thiab na. Ntsej muag qias neeg ko. Tsum na, laus hais ntau tsis muaj qab hau dab tsi na. Tsuas hais tsawg tsawg kom nej paub ntau ntau xwb na. Hnov los nkag siab los? Tsis yog kuv ib leeg thiaj tawm tsam nej peb tug cov ntsej muag dev qias neeg ntawm nej xwb na. Neeg ntiaj teb toj roob qaum peg puav txwm tawm tsam nej na, saib nej ua tsis yog na. Yog nej ua yog ces yeej muaj neeg qhuas nej thiab, tab sis nej ua tsis yog ne, nej ua txhaum kev txhaum cai ne, nej ua dhau cai dhau ne, ces kuv thiaj los qhuab ntuas nej, thiaj los piav nej ne. Ntsej muag dev na koj, tsum ces tsum tau lawm na, tsis tsum ces kuv tuaj kuv xa leeg rig nej cov qe ntsej nej ntag hos, tej tug ntsej muag neeg tsis thooj neeg dab tsis thooj dab li, ntsej muag tsiaj li ne. Nej tsis xauj peb cov no los? Nej peb tug khe khe nej na, twb mas rais lawg zis rau nej na, xa nej leeg daig txiag zeb os. Yuav tuag ces tuag sai ntsis na, tsis txhob tawm los tej no ua dog ua dig li nej na. Ntsej muag dev ne, kuv npau taws os, ntshav siab os. Kuv tsis paub tias tus kwv tij rais koj txhaum nej dab tsi, yeej tsis txhaum na, nws tsuas tawm tuaj qhuab ntuas nej xwb na, qhuab qhia nej kev ua neej xwb na, kom nej txhob siv nej lub hlwb kom dag tib neeg nyiaj noj na, mus dag peb pej xeem Hmoob nyiaj noj na. Ntsej muag dev na koj. Nej cov tsiaj ko nej tsuas dag tau cov ruam ruam hlwb tsis zoo xwb na. Thooj zais thiab peb cov no na nej noj tsis tswm na. Koj paub los? Cov ntsej muag tsiaj, ntsej muag qau tsw lwj, ntsej muag dev, ntsej muag qhov pim qhov qau. Tsov tom ko. Ob hnub ua cas av qeeg cas tsis qeeg kiag ntawm nej tog tsev ua koj lub tsev lwj tas mus hauv thiab. Koj pom xob pom zaj kiag mus ntag hos, ntsej muag qau tsw lwj, ntsej muag dev. Tsum tsis tsum na, kuv hais tsawg tsawg kom koj paub ntau ntau na. Tej tus neeg tsis thooj neeg dab tsis thooj dab li ne. Ntsib peb cov hauv nab no ces peb xa nrig nej xwb mas nej peb neeg ko. Foj ncaj nraim rau nej peb tug na, peb tug khe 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 na, ceev faj nej lub qhov ncauj na. Nej lub qhov ncauj rov qab hlais nej txoj sia ntag hos, nej paub mas. Koj tus Siv Yis, Siv Yis qau tshis ko, koj tus koj ua tsis muaj tus qab hau dab tsi, xyov koj puas yog txiv neeb thiab. Ua zoo li tab ua xwb na, tsis thooj neeg ua na. Koj xav sib ntsuas zog ces tuaj xwb las as. Kuv xav tos koj tej zaj tej xob heev lawm. Koj tuag ces tuag zoo ntawm koj lub qhov ntxa na, txhob tawm tuaj no na. Ntsej muag qau tsw lwj ko, koj lam cem cem peb cov Hmoob qau tsw lwj, koj tus qau koj tsw lwj los, koj tus ntsam qaum ntuj lub qhov pim ntshai ua kas niab hauv as. Hais tsis ntshai tub qaug koj li hos. Txawm kuv yau koj los kuv tsis ntshai tub qaug koj li hos. Koj ua tsis ncaj ne, koj tsis yog ne, koj ua yog ces kuv kuj fwm koj tib tiag. Coj tsis ncaj tsis ncees ces txawm tus nyuam qhuav yug kiag los yeej tsis fwm koj na. Txawm tus me nyuam txij hauv caug no txij koj hauv caug los nws yeej tsis fwm koj li na. Ntsej muag tsiaj ne. Tsum na, hais li no xwb. Yog yuav nkag siab ces hais no nej nkag siab. Nej tsum ces tsum tau, nej tsis tsum ces kuv tuaj txog kuv xa nej cov qe ntsej tawg tas ntag hos. Ntsej muag tsiaj ne, hais li no xwb na. Tsum ces tsum na, mas nyob zoo nej na.